Tuog na akong bibi anak. Good evening, papi. Good evening, anak ko. Nabusog sa chicken. Kosa ka ba dihadong kanon og chicken? Gimingaw de chicken akong bibi? Ha? Bless mama bi. Good evening, anak. Bless mama. Taga Santo. Say good evening, anak. Ina, good evening, guys. Gipalitan kong mamalisag chicken. Nabusog ko, guys. Ingon ni papi, guys. Busog sa chicken. Usa ka bandihadong kanon. Anak, namubo ba ikos tanom, anak? Papi? Namubo ba ikos tanom sa gawas, anak? Nangalaos bitaw kong tanom, anak? Say good evening to your viewers, anak. Papi? Say good evening to your viewers. Sige na, anak. Please, anak. Mag-say good evening ang bibi. Please. Please, bibi anak. Say good evening. Say good evening, papi. Nagmata pa ka, anak? Papi. Dance, we dance. Dance, bibi. Dance, bibi. Di ka mo dance, anak? Ha? Dili ka mo dance, anak? Gialimutan bayas mama, anak? Grabe gid alimuota, anak ay. Di bitaw maatabang ang kaalimuot, anak. Gialimutan gis mama Lisa, anak. Puwerte gyud, anak. Puwerte na puwerte. Tinuod na, anak, oy. Say good evening. Bukhang mata. Say good evening, anak. Agi silawas kamera. Nak, ang anak ni Whitey, anak ba? Upat bitaw kabuk, anak. Usaray laki, anak. Himsog kay anak. Wa may naliwat nimo dito, anak. Way naliwat nimo, anak. Himsog kayo, anak. Ang anak ni Whitey. Namatay bitaw ang kuan, anak. Ang snake plants na ko, anak, namatay, anak. Pulihan ko na naglain, anak. Snake plants man to nindot diha, anak. Bahala na diha, anak, oy. Kaya na diha, anak. Pamtay budget para palit kortina, anak. Siguro doon na lang na to atong bugas og sudan, anak. Og akong tambal, anak. Pamtay pampalit og mga plato, pampalit og kuan, anak. Pampalit og kortina, anak, wala. Gilang, anak. Say good evening, be. Ato na ko, ay. Thank you for watching, guys. Si papi, guys, giduka na jud, guys, kay busog sa chicken. Usa ko kabadihadong kanon na nakaon aning papi tungod sa chicken. Thank you for watching, guys.